Ithumwui ngachaili iram tui makashā mi zangda lei kha khongnaibing china pāng khangā mikhala? Iram tui mang, kashā mang chang, thākha shapshi tui eina makhalatwui machang. Ishiwui Vareshiwui calendar athishurda, aja hi ithumna mayonda khalei Sunday hili Christ the King Sunday hoi. Jishu Khrista okathuiwui awunga kajiwui tuikuiwui Sunday na. Ishi Baptist nava chi pāngda kathā mamayonmana, ishi Baptist na khamayonpava Christmas, Easter Sunday, Good Friday, hikathā khamayonna. Kha Vareshiwui calendar athishurda aja hi Jishu Khrista okathuiwui awunga kajiwui tuikuili khamayonna. Kala aja zimiksho hi Vareshibing ithumna khi sākhala jiakha, Jishu Khrista hi ithumwui vanga awunga chi amanga, a maningla khangatei maleimana da hāngkaphat Sunday na aja hi. Aja mang hāngpachalala ithumwui mirin peida shitsangvāda khaleiya hāngkaphat tuina. Ithumwui okathuiwui hili awunga kachungkha rāpharai. Kaphāla leipapama, kashila leipapama. Kha Jishu thāda marāpharāranga. Ishiwui India wui example eina yangsa. Ashoka hi phaolāk kahai, phaolāk kahai awunga akhana. Kha ala awui pāngli ashee kachungkha ngayurhaowa. Kalingawui rai chili mi kachungkha thisangkahai thili a hi ngacheinaowa. Kalinga jiakha aruihon Orissa apam chili, apam chilina. Chili rai rākatāli mi thikahai hi lakh 2 kalāngda thikahaina. Raipam chili. Chithākha ishi Tangkhulwui population hupda thikahai sāda. Ishi Tangkhul population hi lakh 2 kateonao mang lāngra. Rai akhali Tangkhul miyur katonga shimānhaowa kaji hiya mapai chinda. Ashokanala chi theilakha awui mirin hi ngacheipapama. Kha ala awui khavātla thāda leipapama. Awui thili naolāk eina Akbar da Mughalwui awunga chi rālui. Awui wungmung chi khamung atam chi majaksimana phāya. Kha thālala a rai sāya, a hi pangshapli ningchānghao. Kala wungram hi mataisangra kajiwui ningrin leihaokida, a hi rai sālaga rai kasā atam tharan chili, history na mathālāk eina ithumli shanglain mahāngsālala, rai katā atam tharan chili ala miwui manglā kachungkha khuithui. Phāmeithui kaji hi, awunga kaji hi, okathuili Jishu mang. Ithumwui Tangkhul luiram eina yangakha awunga hi atam akhali leisai. Kha aruiya ithumwui hili leida khalei awunga hi kharewui awunga mathāthura. Pangshap maleithura. Thāda aming eina jihaorale. Konyakwui awungabing hi zingkum 500 shukmamāng, aja lak teokha pangshap leida leira, kha zingkum 500 shukmamāngli pangshap leilāk eina leikasā awungana. Konyakwui awungabing hina mi akhawui manglā hila khuithuishap china. Chi ishi Tangkhul awunga sāli pangdam leimana chithā chi. Kala ishiwui Manipurwui tribal ngachaili Kukiwui awunga hila pangshap lei china. Ojā Reverend Peter Kashung, ana Kangpokpiwui Manipur Theological College wui principal sāda leilakha, a hi Kukiwui khu akhali, katāvali khalei, chithek akhali khalei khu akhali preaching vāi ji. Chieina chi atam tharan chiliya, gari hi aruihon hithāda taxi hi maleithu, shongfa mathāda maleithu kida aphei eina khavāna. Ana kahāngna sar khararchanna. Vā chieina, khu chi phāmamānlaga vā chieina, khu chi vāshung nanaili sei kahoma mi akha samphanga ji. Chieina sei kahomapa hili Ojā Peter na, khu chi kali lei do, chieina ana sei kahomapa china iramna. Vāsei, ini ngaso vāsei da hānga ji. Kha saikahoma pa hi, Ojā Peter hi principal na ji mathei jila. Ana kaphaning pava, thāda khuiram kazat mi da leira phaningkahai da lei ji. Chieina Ojā Peter li, "Ojā nangchu aigi shanse khara shenbiyo." Seihom zatda khalei ko shongfali chang, aramli khuiungda. "Iwui sei hi kateo hom ngachonlu," da, ali thing akha milaga, Ojā Peter na shong eina hom, ana shong eina homlaga, seibing chi ramli homzanga ji. Chieina ramli ungzang chieina, awunga ramwui mibing chi Ojā Peter khipākhala theihao. College akhawui principal kahak mi sāhaokida, awunga china malung vātnahaokida, ngalāngda mi chipa chili khu chieina kasham shokhaowa ji. Aramwui khu eina chang, citizen katāthailaga, khu chili mapamngasakluimana ji. Kukiwui khula, Kukiwui awungala pangshap chi thāda khaleina. Kha miwui manglā khuithui kaji pangshappa malei jina. Ithumwui atamli awunga hi maleithura, kha ithumwui vang awunga jihaikha kathānabing, ithumli kathānabing jihaora lei. Ithumwui kathānabing hila yangakha kashunglāk kahai, mathālāk kahai maleipapamana. Shimshongla, hilila chipapama. Aya hi US eina kharā ngasotnao akha samphangda, ana US wui doctor wui khararchan akha hānga. 2012 li US wuili doctor akha, kashan aruikuiwui doctor akha leisai. Kha ali government na ot masāngasakthui ji, khiwui vangla jiakha, a medical katam matamlaga, certificate samphanglaga, kha lairik hi mathāda matamthu ji. Chieina ana yangda khalei mibingwui kashan katongkha kachungkachāng hi ana sārarot mikahaina. Chithāhaoda mi kachungkachāng hi thāda kashan hi ithumwui vang important sālāk chinda, hi shoihaiakha ithum mangthupailui chinda. Mi kachungkha chakshilāk eina sāthuihaowa, sāzathuihaokida awui license chi khuithuimihaowa da hāngda lei. Da doctor bing hila ithumwui society li thānda khaleina da. Athumna ngui khaleolaga ithumwui mirin phasā hi nguikahaina da. Phasā hina sheshida pamhaiakha ningla mashokmana, ningla mahakpaimana, malung vātda leishonna. Ithumwui kathānabing hina mamashungakha, ithumwui society hi shimānkida sāi. Iramshongwui khu akhawui mi akha hi Bangalore li pamsā jina. Chieina a hi pamlaga hili paisa kachungkha kazipkhui kahaina. A hi paisa kathāda kazipkhuikhala jiakha, hospital akha, kala hospital chiwuili medical college akha attach kasā akhali a hi ngasoda ot kasāna. Chieina ana commission khui jina. Ramshongwui eina mi tākha hospital chili vālu da ana chihosang. Medical wui seat tākaphābingli ana hospital li attach sākahai medical college chili vāngasak. Kha makaphā kaphāva hospital chi khamathā hospital maningmana. Chieina chili kazāt vākasābing chi mathāsangkahai pangda maleimana. Kala college chila khamathā college maningmana. Chili tamkakhuibing china doctor ungkasā chiya mili kaphā kasā kaji kha kashi sāhao kajina. Kha ana chi theitheilaga commission kachungkha samphanglaga paisa hi kachungkha khaluikhuilaga rārāda khalei aramwui election li a nganingda sāda lei. Hikathā mi hina ithumwui akhava sākha yur hi mathāmaraola? Yorzāda khalei mibing china ithumwui akhava kathāna sā kaji kha mathānmaraola? Kaphā awunga, kaphā kathāna hi mikumo kachungkhana mamasotmana. Kakahao kahaolaga mamasotmana. America wui President Jimmy Carter mi mathālāk kahaina. A president kasā atam tharan chili a ot masāpaimana. Kajiva ava mathāda sāra jihao. Kha president kasābing hi compromise sālu jihao. Chithāhaokida awui party wui mibing eina tangda ali ot masāngasak jina. Ali ot mathāda masāngasakthu yaruina ali mapenthukida awui second term election kharā chi a makāthui. kha khamathā president akhana. Aja okathuina America na yangunglaga president khayākakā president akhana da yangunga ali. Atam chitharan chili mashun sākida mina chak maleishinamana. Kha aja ali ningshilāk eina yangungda lei. President kupkahai, Trump kupkahai ngachaili ali khayākalāk eina yangda khalei akhana. Jishula thāpapama. Khipākhana ali appreciate kasā hi maleimana. Awungawui awunga, Prohowui Proho, chili mina maleishithui. Leikashipa chi hailāk hailaga, nothālāk hailaga, ali sāthathaolu da bichar sāya. Ajawui Bible tuipamli ithumna chithāda pākhui. Ajawui Bible tuipam chili Jehudinaona ali Pilate li manglā khuithuikhavaiwui vang court li rāya da hāngda lei. Kha hi ithumna phaptālāk eina, phaptā kajipawa Jishuli sākathat hi Jehudinaona maningmana. Tuiyār chi Jehudi kajina. Kha Bible kathembingna hāngda chi Jehudiwui kathānabing kaikhana da kahāngpana mashungmeira ji. Jehudi katongana sākathat maning ko Jishu Khristali. Chikha Jehudiwui kathāna kaikhana ali sāthatda. Or athumna kaikhana kahāngpanava Jehudiwui, Judahli leida khaleiwui Jehudi kathāna kaikhana kajina. Jehudibing hi Judah mangli maningla Galilee la lei ko. Yang, chieina Jishuli sāthatda lei hi Jehudiwui mi katongna sākathat maningmana. Ina khi vang hānghaoda jiakha, Bible wui khararchan hi pālaga phaptāngui haokida, atam akhali Jishu Khrista ithumwui Proholi Jehudinaona shaothathaowa jihaokida, shapshi ngaleili Jehudinaobingli chakshitlāk eina sākahai khararchan leikahaina. Chili langmeida, Second World War atam tharan chili Jehudinao million 6li manglā khuithuimihaowa. Chieina athumna kaphaningbanawa Bible hili Jishuli sāthatkahai hi Jehudinaona jihaokida malungvātda athutkhuida kasā chi leikahaina. Kha arui ithumna theiya, Jehudinaona sākathat maningmana Jishu Khristali. Kha Jehudiwui akhava kaikha, akhava kaikhabing chila Judahli khalei akhava kaikhana Jishu Khristali shaokathatna kaji hi mamalai kajina. Chieina Jehudinao katongli bichar kasā hi khikhala masā kajina. Chimang maningla, Jehudinao mang maningmana, Romans, Rome wui sorkarli pāngda zangkahaina. Jehudinaobingna Jishu Khristali bichar kasā atam tharan chili masārarthuda Pilate li chihovai. Jehudiwui eina athishurdava mi akhali bichar sālaga manglā hi khuithuira jiakha, shākhi mi khani maningakha kathum lei kajina. Kha Jishu Khristali bichar kasā atam tharan chili shākhi mi khani kathum hi maleirarthu jina. Khararchan ngaraichā hi Mark wui akhum 14 chili zangda leira. Ali kaphen mi kachungkha rāya. Kha kaphen chi mi akhamangna maphenpai jina. Akhana kaphen chili mi khani kathum hina ma, ana kaphen chi mashunga da hānga jina. Kha mi kachungkha rāphensālala shākhi hi mi khani kathum hi makāpairarthu kida, Jehudiwui kathānabingna Jishu Khristali pāng hi masingrarthu kida Pilate li chihokhavāna. Chieina Pilate li chihovālaga court wui apam chili athumna mazangmana. Athumna ayarli pam, Pilate na court apam chili pamlaga Jishu Khristali bichar sāi. Khiwui vang eina court apam chili mazangkhala jiakha matheithura. Makānkhamiwui phanit nganaihaokida athum hi māngra, court apamli zangra mānghaora, matharthura chiwui vang eina makazangna thangda lei, kha khiwui vang eina da jiakha exact matheithura kha athum kathemina hāngda maram hi kathum lapai da hāngda khaleina. Hilāk kaji matheimana. Khareli chi atam tharan chili Pilate chi apreiva hi shanaowui kachāng kachida awon khawon atam ngasāthuihaokida, chili zangakha, Pilate wui shim chili zangakha athum hila matharmara kajiwui vang eina makazangka dala kaikhana hāngda lei. Kakhanewui explanation panava Pilate na court sāpamda khalei apshimpam chili mi chifu sangkahaiya cemetery chihaora lei, apamna da hāngda lei. Chieina Jehudinaobinga cemetery li mavāpai jina. Thākha athum matharthuki kajina. Kakathumliya Pilatewui shim chili makhangawok khamui leihaida, da chiwuivang eina athum hi mavā kajina. Kajipava Jihudibing hi makānkhamiwui phanitliya makhangawok khamui shai kajina. Ina kahāng chi kha ina mashungkhuika. Pilatewui shimliya khangawok khamui leisāhaokida athum mazangkhangaina. Khiwuivang khala jiakha makānkhamiwui phanitliya makhangawok khamui hi shaiki kajina da hāngda lei. Kha exact hi hilāka kaji matheithura. Jihudiwui, chibingwui atamwui kathānabing chi dharmapava yanglāk kha manglārinna malei. Chikathā chi ithumlila kachungkha lei chang. Bible la pā kaphā ot masāngai. Seihāva sā, kha seihā sāda khalei Akhava, Proho Jishu Khristaliya mathei. Church liya active sālāk kha leikashiya malei. Ithum mikumowui mirin hi dharma zatlāklala manglā makazang hi kachungkha lei. Hithāda sāpai chang. Ainwuibing chi mayonlaga, kha ainwui manglā chipa chi makhamayon chi, makhamayon chi kachungkha lei. Pilatena Khristali, na Jihudiwui awungala da ngahāna. Ina Jishuna khayākha lāk eina ali ngahānkai. Ngahānkakā chi khangahān eina ngahānkā kajina. Answer pa maningla chang. Khayākha lāk eina ana ngahānkai. Khangachāpava bichar kasā atam tharan chili ngahānkāki kajina. Kha Jishuna Pilatepaliya khangahān sāhaowa. Na Jihudiwui awungala? Nawui wungram leila? Jishuna iwui wungram hiya okathui hiwui eina maningmana kaji. Chiwui kakhalatpava Jishuwui wungram hi okathuili maleimana kaji maningmakho. Kha Jishuwui wungram hiwui haokaphok angayung hi okathuili maleimana kajina. Jishuwui wungram hiya ashāvāwui mangā pangshap chieina angayung kashokpana. Okathui hili angayung hi malei kajina. Chiwuivang eina ana iwui wungram hiya okathuili maleimana kaji chiwuivangna. Kha awui wungramwui pangshap chiya okathui ithumwui apam hilila, ithumwui atam hilila, a hi leida khaleina. Khisāda Pilatepanava teolāk eina Jishu Khristali phaninga, na Jihudiwui awungala, mi hiyākha kateo. Jihudiwui ram hi thāda Manipur, Nagaland, Assam kateokha kazangwui rikhamangda. Makathei, Jishuna Jihudi awunga sā kajiakha sāpaira, ana mi thing phangāli phazat khami atam tharan chili, ali awunga sākhavaiwui vang mina ngarānna. Kha ana yamthuikahaina. Ana Jihudibingwui vang mang awunga sā kajiakha sāda masāpaikida. Kha Pilatena makathei. Ava Jihudiwui Israel apamwui awunga mang maningmana. Okathui saikora, apuk apak saikorawui awungana. Pilate atam akhali awunga rāsālaga atam akhali thikahaina. Ana Judeali awunga kasā chi zingkum 10 shukha rāsā kajina. Chiwui thili ali khuishok haowa. Kha Jishu Khristawui awunga kasā hi atam haokaphokla atam mangavāmana, katangla atam mangavāmana. Pilatewui pangshapva limit na. Rome na control kasāna. Jishu Khristawui pangshapva limit maleimana. Pilate atam akhali mawon sāthuihaowa. Jishu Khristava mawon masāthuimana. Ringda khaleina. Na Jihudiwui awungala da khangahān hi, khangazana makathei awungana, khangahānna. Kala Pilatena Jishuli matheimada mashun hi khikhala, Jishuna i mashun matuikhavai vang kharāna kahāng atam tharan chili, mashun hi khikhala da hānga. Mashun chiya Pilatewui mangā changli leida leilakha, a makathei chi a mik ngapeokahaina. Mashun chi asā sāda, ashee pānda awui mangāli leida khalei hi Pilatena matheimana. ithumwui mirinli chithāi chang. Marākha akhali khamashung chi ithumwui mangāli leilakha, ithumna shālaga, theilaga, singzulaga, ithumna khalan kahai ngavai. Hikathā mashun hi i masāngaimana kaji khalan kahai ngavai. Ana theithei chiwui vang eina yaruili shoklaga, mi hiva hi marān maleimana, khayon maleimada shokhāngda lei. Kha Jishuli ana machihomirarthui. Ana compromise sākhavai da makānkhami phanit atam tharan hili khangachā sorkarna phātopli kazang mi akhali chihomiya. Chieina Jishuli chiholu kha, khipāli chiholu chieina yaruibingna Barabbasli chiholu da vaowa. Okathuiwui maso khangachei hi chang, hili kharāna. Barabbas hiya phama kashao, khali, mi shaokathat mina. Kala Barabbas kajiwui kakhalatpava, avāvawui naomayara kajina. Ithumli Barabbas chi milu, Jishuli sāthathaolu. Avāvawui nao chi ithumli milu, Jishuli sāthathaolu. Avāvawui nao chiya chili nganingda leida leila, Jishu sāda, bichar sāda. Achāva athumna theikachang chicha, avāvawui nao kachangkhatpa chiya Jishuna theilaga, athumna Jishuli chihomisāra. Ithumna aja Christ the King Sunday hili khorumda khalei hi Jishu, awungawui awunga, Prohowui Proholi khorumda khaleina. Kha okathuiwui awunga eina mapāntamlu, kajipava okathui eina awunga sāda pāntam khavaila malei jina. Jishuwui wungmung wungram hiya okathuili compare masāpaimana. Awui awunga akha sāda kathembing pangshap khaleibingli marāphāmana. Ana awunga akha sāda rākaphā hi miwui mishanli makazang, ngazan kahaibingli awui awunga akha sāda rākaphāna. Samariawui shanaopavali a rāphāi. Society na hera kahai. Kala morei sālaga tukkhui kahai shanao akhali a samphanga. Mina sāthathaora kajipavali awungana rāphāi. Pharai kakazābingli raimi. Rai kazangbingli chipee yamshokmi. Morei kaphungabingli pheomi. Jishuwui awunga wungmung hiya, ali sheba sākhavai maningla kha ana ithumli sheba sākhavaiwui vang kharāna. Awui wungmung hi ngateilāka. Ava awui sākhangathabingwui aphei pheomi. Ithumla chithāki kajina. Sheba kasā hi. Jishu Khristawui wungramliya pangshap eina, namphu eina mamungmana. Kha leikashi eina mungda khaleina. Arui ngathor atam hitharan hilila, Jishu Khristana ithumli awui wungram chili rālu, zanglu da hoda khaleina. Leikashi eina, sheba sāmiga, nathumwui phei pheomiga, nathumwui morei pheomiga da arui atam hila hoda khalei. Hoda khaleiwui amahā hi ana awui khongpar, Lord's Supper sā kaji khongpar hina amahā kasāna. Ana rālaga iwui khongpar hili rālu, ina nathumli sheba sāga, nathumli morei pheomiga, pangshap miga da hoda khalei. Khrista awungana ithumli hoda khalei atam hitharan hili, awui khongpar hili vālaga ithum sokhami khuikhavai sāsa. Amen.